Guys, yaze yandidumaza i-comment ndiyibona under i-video eku-TikTok for izingane zesithembu latest episode ithi like comment lena yo sosifunde kangaka isiZulu still i-siblings zikwenze isilima. Guys, ndizithatha phi, like how do you think of such comments? Because sana I was just like, that's it for me. I am hollering in my own room kesana. Anyways, guys, ngolweni namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment. Guys, izinto are not looking good at all for Utirelo and Umpumelelo. On the recent episode ke siyasabona Utirelo ehleli ne siblings uSnail Enhle as well as uAbongwe. Abongwe was really concerned for i-health kaTirelo. Uyambuza ba ithini into yakho? How do you feel xa ubona indoda yakho itrenda kakhulukazi ke phayana ke ko Facebook as well as Instagram? Isuke inamanye amankazana. How do you like ukhopha njani? Because kutho Abonge ke ngoku because ubhuti wethu thina siyamazi intoba njengokuba ehula yonke le Joburg and Durban akathandi ukuziprotector, ufuna ukungena enguye emntwini. So ukhopha njani athi uTirelo jonga ke siswami 1.1 inhliziyo ayiphakelo, yeah, understand. So because ndimthanda uDJ Mpumza, into that I have decided to do is into ba mandithini mandiqale iprep. Uyayiva ke ngoku ndizifakwe kwiprep because ndiyamazi into ba ungumuntu othanda ukuhula. Khona ke abantu abaninzi abamgxekayo ku social media into ba why ungaphumi kulo DJ Mpumza, why do you even have to go as far as taking iprep? Because kaloku izifo zininzi. Niyokhumbula ke uba kwi-last season uVuyokazi noTirelo babekhalazela into ba uDJ Mpumza unesifo ekuthiwa yi-drop. Esi sifo ke sifumaneka only xa ubusy uhula apha ngaphandle. That's what ke we were told ke kwi-last season. So bathi abantu it's not only about HIV, zininzi ezinye izifo ongazi attractor. Why rather? Because kaloku wawutshilo kwawena into ba uVuyokazi makayazi iworth yakhe. Why ngoku sekunguwe ungayazi iworth yakho then uzideducte from isituation ka DJ Mpumza? Why uzode uthathe amapilisi? Yeah, understand. So that was the first trending thing. Esibini ke guys, uTirelo uye wabuza isiblings uba guys benizokwazi na ukuhlala namphansi kanjena. Yenye ke i-question eyatrenda kakhulu leyo, uthi benizokwazi na ukuhlala phansi nam kanjena if bendingenguye umama kaSingabakho ndibhizi ndi up and down phayana ke eMzumbe. Wathi ke uAbongwe mna xa ndingaxelela inyani, if mhlambe ubungenguye umama kaSinga, unfortunately bendingazukwazi mna ukuhlala nawe kanjena because andithandi ukuzibandakanya kwi-girlfriends ze-siblings zam. So the answer is no, siswam, bendingazuzibandakanya nawe kanjena. No Enhle atsho uba hayi ke usongumama kaSingabakho kaloku ngoku sizokuthini, akho nto esizokwenza yona sisi, but we have no choice uba sikuthande and sizibandakanye nawe. Wabe esithi ke yena ke uSnail hayi mna ndicela ungawuphenduli lo mbuzo. Bathi ke abantu hayi uSnail it seems as though ebephaya just for i-drinks because into ezininzi ebengafuni ukuzingena. So athi uTirelo le question lena vele bendiyenzela uSnail because kaloku ndiyamazi uSnail uba ebe very close nomama kabani kaMhlophe. So now that umama kaMhlophe is out of the question, is she using me like uya insinuator into ba mna ndingu option B wakhe na? Because kaloku the time bekhona umama kaMhlophe mna I was nothing basically to her, but now that ke ngoku engekho it seems as though i-friendship yethu is growing. So wabe esithi uSnail ndicela ukungawuphenduli umbuzo wakho because kudala ndisentethweni each and every episode ndim otrendayo. No, ndicela ungaphenduli umbuzo wakho. So abantu ke they felt like uTirelo shouldn't have asked that question, and uSnail for the very first time they applauded her into ba akawuphenduli lo mbuzo because what kind of a question is that? And wena as umntu ke ngoku oyi girlfriend, why do you even
want to seek that validation from siblings? Why do you want to be loved by indoni siblings kangaka? Okay, and then the last one ke ngoku, which will be on the next episode, guys, is the new girlfriend ke kabani ka DJ Mpumza noTirelo bahlaliswe phansi. Last part ke etrendayo ngoTirelo would be the next episode, guys, apho siboniswayo uBhubesi uhleli noTirelo nomuntu wakhe omtsha uAmahle. And so uyabuza intoba or rather uTirelo othi, you broke my heart, wavele wathi ke uDJ Mpumza xa iphendula, inkinga usuphendukile waba yiBhubesi. Jonga uAmahle waye kwi diary session wathi vele uyilona iBhubesi. And that's the thing go DJ Mpumza sana xa ifinde a new love uye afike ayo confide why ezokwazi lonto uAmahle about uTirelo, because it should only be something eyaziwa nguDJ Mpumza. It means uthetha ngoTirelo kuAmahle, and that is why uAmahle can go and shade uTirelo phayane ke ku Instagram athi aka understand uba yena ungabe umdala endodeni but still ube uyikhalela indoda. That's the kind of things amshada ngazo ke uAmahle uTirelo on her Instagram account. So abantu ke bavuyiswa yilonto intoba uAmahle, it does seem as though number one wayembukela ke the reality TV show Izingane Zesithembu, and now uyikhama kaTirelo and is a fighter for uVuyokazi. Abantu ke bayamthanda kakhulu because is doing what uVuyokazi was supposed to do to uTirelo but chose to walk away. So bathi uzolwela uVuyokazi, wonke amadabi kaVuyokazi uAmahle uyawalwela, can stand up for herself and uyakwazi ukumhlukumeza kamnandi uTirelo. That is what the people are saying. Khona ke abathi we hope that women are learning from lendo eyenzekalayo, that even if like indoda xa ke ill treater omnye umuntu wesifazane wena akubonise uthando, it does not mean you are any special. Once kwahamba lo waya ebemhlukumeza, khumbula kaloku ba yena uyi-narcissist, so la narcissism ayihambanga just because kuhambe lo ebehlukunyezwa. So uzoshiyeka ke ngoku athini ehlukumeza wena because akasekho lo wayana. And so it's going to be an ongoing process. Xa ehamba uTirelo still uzohlukumeza uAmahle, not unless uDJ Mpumza works on himself, you understand? So yeah ke guys, nazo indaba of the hour. If ke uye wabukela Izingane Zesithembu, please do let me know down on the comments what your thoughts are on the recent episode, and surely nizonibona on my next upload. Bye.